Burung hantu bisa memutar kepalanya tanpa memutar tubuhnya. Yaps, benar banget. Dan ini semua bisa terjadi karena mereka memiliki tulang leher yang fleksibel dan sendi yang memungkinkan perputaran yang lebih luas. Dan itu aman, karena ada arteri cadangan yang menjaga pasokan darah saat leher berputar, sehingga tidak akan terganggu saat memutar kepalanya. Jadi, jangan lupa like dan komen buat yang baru ini ya. Terima kasih.